Meunyoe duek-duek tanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon deuklik dikhem. Cina ureueng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuampon desya lôn, ya Allah, dan kuyue gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Sabab watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Tamong poh 2 woe 6.30, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Watèe keuneuk seumayang, pakat pajoh bakso, ya Allah. Han kupajoh traktir. Yo gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôp ulèe. Watèe nyan ôk kurebonding. Aduh. Watèe yo gadih-gadih, kuyai peulaku lé kau, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watèe nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah, kupageue abah, biaya kupageue lampôh. Yo gadih-gadih kusok siluweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, watèe kugeugop sok awak ku. Kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang peureunah kusok cukôp geutat, ya Allah, geutat that-that, ukoran kutoh geunteut na hidup. Hari Kartini, alèh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piep rukok sedunia. Ureueng Aceh ka yue piôh piep rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piep mai. Pemerintah yue. Nyang Tuhan yue piôh piep jih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang iperingati, Hari AIDS sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa geutanyoe. Ureueng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukayét ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureueng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu-beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh geuduartoh, malah na Nabi nyang cukôp jai-jai peurumoh geuh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampoe bak nyoe peuet boh jeuet meukawen, han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jéh di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jéh, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagèe nyan, "Galom na ubat sampoe inoe hat teungku, dan tameulakèe bak Allah bubèk na ubat." Pakon cit laknat Tuhan bèk jeuet bak geutanyoe jak peubuet, ya. Malah uroe nyoe kan, ci neukalon, keuneuk tuléh bak internet mungken ibuka ata nyan. Kana ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon nyoe peunyakét baleh jih ka ipuwoe keunoe. Baroekon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe kana di Aceh. Kon ka lheueh keujadian Teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, iteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam, di dalam tujoh droe agam. Nyan meunan-meunan ka trok ata nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, tameulakèe bak Allah bèk. Nyoe kadang kon ata lôn peugah, ci neupreh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagèe nyan keujadian. Ya. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureueng Bireuen kon, bèk teuka ipreh awak Bireuen nyan oke lom. Boleh jadi ureueng-ureueng luwa jak nyang deungon peugah. Makanya keu ilôn cukôp yo aneuk mata irekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa dulu. Tapi oke, SMS rindu. Untung awak Bireuen droeneuh Teungku. Nyoe kan awak peugah HP nyoe bak irekam nyoe ikoh lé ya. Lagèe Abdul Somad ureueng nyang keuneuk peugah keu TikTok macam tu, nyoe penghinaan ya. Bukai lé. Ci neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati Hari Bumi. Hari Bumi, lôn kalon memperingati Hari Bumi sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera, soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilham ureueng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang keunoe nyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagèe nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat Hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumong bungong nyan. Oh. Keu ureueng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe geutanyoe hana blah. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran. Meucara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Ah, meunyoe kasih sayang nyan beu-umum, bèk keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok yah Waliman. Tanyoe lé yah Waliman, "Peue nyoe? Peue nyoe nèk? Samsung nyoe, Samsung beutôi." Alah, nyoe kupi beutôi, kubeudakon kon nyoe kupi. Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranub saboh tupéh jak jok keu Walimah. Walimah nyoe ranub saboh tupéh. Hai barakan, hai barakan, hai kabi nyoe ka kajok lagèe Valentine Day. Beutôi lé Walimah singoh lom boh. Hana ka teupeu-teupeu uroe nyang taperingati, tapi bahkan keu mulod beungéh deh. Ya, aneh deh. Maka nyoe leubeh mantap. Nyang keujeuet, alhamdulillah, malam nyoe sineuk. Itu nyoe singoh mulod, kan? Malam nyoe awai dakwah, awai trok. Awai trok tunggu. Bukai lé, bèk tapeugah lé, ya. Kali peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan duek seumangat, ni kalau nyan duek seumangat dakwah, ya, kan? Lam mulod ju peugah dakwah. Ka. Halo. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi, nyan nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watèe lôn tuan beuet bak Abu Keunirè jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuk, meusti ramé aneuk, na meutujoh ka aneuk. Nyang meunan ka mumé lam rumoh. Nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lé kawan. Beuna neumiet nan Muhammad lam rumoh nyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirè, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhauri rumoh tanyoe. Nyan taundang beuna ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusti neupeugah khauri ureueng meukawen kadang, neuhei nyang nan Muhammad saboh beuna jak pajoh khauri rumoh nyoe. Ngat beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan oh Muhammad tok. Bèk teuka niat tanyong bak ureueng soe nan Muhammad nyoe na pakèk tok. Tok bak keunan bèk na peugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk sambông ujông, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, tok pajoh khauri. Sampoe lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, wah, moho lôn kuat, ya. Sebab lôn tukang teumanyong tapi, tukang dawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu. Abu, meusti na Muhammad lam gampông kamoe, Abu, sampoe meunan lôn peugah. Meusti na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu. Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hei laju yue pajoh khauri. Tapi watèe jak, hei bèk takheun na. Bèk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah beutôi. Jak lét ma neujak." Ha. Ya. Masalah pancuri jih, urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak cuma-cuma bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyan, bèk ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusti na ngon keu nyang nan Muhammad bèk ejek. Pakon? Taboh nan Muhammad nyan geuittiba, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih, Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan, ban taboh nan Muhammad, disambong nan Nabi. Amat beng, tu gendut, tu gendut. Pura-pura, ayo apui, pula bingkui, lawa sama. Sebab tanyoe ata droe teuh ejek, ata gob han ejek. Lagu Teungku macam lagu, hantom ya ejek lé aneuk miet. Mesti dah keu lagu ayo goyang dumang, walau ulai mumang, hana iboh, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana ejek, tapi bang keunong lagu droe teuh ya ejek lé aneuk miet. Sini kalon Teungku. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn bai lôn ku kan? Tapi keuneuk beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyak, lagu keu lagu saboh. Dah lagu. Nah. Meunyoe meunan ata droe di ejek. Hai namanya ai doh haji. Putéh kunéng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai ha. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah. Hantom eu gajah. Ka? Nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek. Na deungoe? Keu masalah lagu ka ejek hom, tapi nyang nan Muhammad bék kheun-kheun lé Muhammad Beng. Soe nyang kheun Muhammad Beng toh geunteut teukeujeuet kaméng asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bék kheun lé beuh. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, ka keulebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, kini nyoe lôn peugah malam nyoe dua puluh lôn peugah malam nyoe, bék lé. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai pun. Dua boh keulebihan Nabi nyan dakwa ju. Ka, ureueng inong meukara geuh, geuneuk magun geutingoe. Antang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok takidang-kidang bileue. Ba bak tukang potong di utek-tek gunong ka lheueh trok rumoh tinggai asam di kana tinggai lawok-lawok tiek lam langong puhue pui ék ju keudroe na. Oh nyang ka jih. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Ci neueu keulebihan Nabi Muhammad nyang paleng mulia. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watèe Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe ceurita singkat, geupeutinggai lah dalam syeuruga, geupeugah syeuruga, tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syeuruga. Watèe teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh ceurita, singkat ceurita, na boh khuldi bak kayèe sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayèe nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi. Makna khuldi kekal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe ka pajoh boh kayèe nyoe kekal." Singkat ceurita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watèe pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watèe neupeugah Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Na nyang hana sujud illa Iblis. Iblis han itém sujud. Watèe han itém sujud, aba wastakbara, dia enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin. Nyoe teumasok daripada ureueng nyang kafé, meunyoe bahasa tanyoe ureueng kufur. Iblih kufur kepada Allah. Geukutok lé Allah. Di saat geukutok lé Allah Taala, bak watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe lé Allah, watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe, itreun Iblih keunoe donya. Di saat watèe itreun Iblih keunoe donya nunggu, nan tuho ijak Iblih. U laôt ijak. Ijak u laôt, peue ta jak peugah lé Iblih. Bak eungkôt ipeugah, "Wahai eungkôt, Nabi Adam ka salah ngon Tuhan. Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Adam nyan ka geupulang lé Allah, ifitnah, ikheun macam-macam keu Nabi Adam bak eungkôt." Ban ideungoe lé eungkôt teungku. Ijak rata eungkôt jak peugah. Jak peugah rata eungkôt, meuhaba-haba bak eungkôt-eungkôt laén mandum peugah kheun keu Nabi Adam. Maka Allah beungéh geucit keu eungkôt watèe nyan, maka kareuna eungkôt nyoe galak that peugah-peugah, geucok lidah, geusuet lé Allah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Eungkôt hana lidah. Nak bèk lé peugah-peugah. Nya, na. Nyang keujeuet peue makna jih? Artinya bèk galak that peugah keu gob, geusuet lidah lé Allah di akhirat. Toh lé ureueng droeneuh teungku neupeugah keu gob, hana kupeugah na dipeue droeneuh. Artinya peugah bèk kheun nyang keung-keung keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé, ka saboh. Nya, ka teupeue pakon eungkôt hana lidah, eungkôt galak that kheun keu gob. Ka, rupanya Nabi Allah Adam nungku ka keuh teusut gara-gara pajoh boh khuldi, teusut pakaian syurga. Watèe tilhon bandua geucok ôn kayèe syurga peugöt keu ngon tôm aurat. Dudoe hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, Allah geupeugöt do. Peubuet do-do nyoe. Donya. Hana deungoe dakwah. Allah geupeugöt donya, watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Geutiek Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam nyoe bak saboh teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Su'uem that-that. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan, uroe nyoe geuboh nan India. Nan teumpat India. Nah, India meunyoe tajak rab Bireuen lewat Ujong Blang tadi. Lingkeue laôt. Nyan hinan geupeutreun Nabi Adam. Siti Hawa geupeutreun lé Allah Taala bak teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Kan geuklik, karena teuingat keu salah gara-gara pajoh boh khuldi, peuladawa nyan lé jin. Sehingga klik Nabi Adam kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon, tapi na peundapat meureutôh thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ro sabe-sabe, teuingat keu desya. Maka bak watèe ka le that ie mata Nabi Adam, meutamon ie mata Nabi Adam ka lagèe, meunyoe basa tanyoe ka lagèe neuheun ka. Ka lagèe ie banjir ka ie mata Nabi Adam. Dudoe Allah Taala geupeugöt binatang. Watèe geupeugöt binatang, ibeudôh binatang dudoe meujak jieb teuk ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam, itu cukup mangat leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang, sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Hai mangat that ie nyoe, mangat that," peugah-peugah. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watèe geudeungoe lé Nabi Adam, malèe lom Nabi Adam, keu soe malèe? Keu Tuhan. Geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." "Peue tajép-jép?" "Ipeugah, ya Allah, ie mata lôn mangat that-that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi, Adam, kon jép-jép. Malah leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah. "Leubeh nikmat di sisi lôn." Ie mata ureueng klik teuingat keu ya, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu desya leubeh leumak mamèh di sisi Allah. Nyang keujeuet ie lam donya nyoe, lhèe boh ie nyang paleng göt. Lhèe boh ie nyang paleng göt leubeh bak nyan tan lé, hana lé, teuma nan sagai laén. Lagèe kupi, uroe nyoe na kupi luwak, na kupi macam-macam kupi, kupi ulèe karéng, ulèe surèe, hana kupi. Di lawét nyoe ka na kupi paste, ka na kupi tubruk, ka na kupi, hana kupi, nan sagai. Tapi nyang beutôi droe, ie nyang paleng göt lhèe boh ie sagai. Nyang peurtama, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, sigoe tok iteubiet. Sigoe iteubiet jameun, hana iteubiet-teubiet lé sampoe nyoe hat, sampoe kiamat keudéh. Meunyoe na iteubiet, lheueh kiamat. Peue ie nyan, Teungku? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Watèe ureueng teungoh muprang, watèe nyan ka abéh grah ureueng, ka hana pat jieb ie, Nabi neupeugah jaroe, iteubiet ie rot jaroe Nabi. Nyang keuh nyan ie nyang paleng göt. Maka sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe nyoe hat. Pakon hana iteubiet, Nabi hana lé. Ma pajan iteubiet, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat nyoe. Nyan, ie nyang paleng göt. Nyang keudua, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh sampoe kiamat. Hantom tho. Peue ie nyan? Ie mon Zam-Zam. Ie mon Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi Ismail. Nyan ie mon Zam-Zam na keuleubehan geupeugöt soe mantong nyang seuréng jieb ie mon Zam-Zam, na keuleubehan ék ipeuseulamat iman. Luar biasa. Nyan, keu ngat ka teumeung jieb tajak keudéh. Meunyoe inoe di balèe pan, ha, keu ie kurong bèe tajak. Meunyoe tong ngon tu. Ha. Nyang keulhèe, ie nyang paleng göt na di balèe panah, tapi payah bak iteubiet. Peue ie? Ie nyang ék peulon apui nuraka. Peue ie nyan? Ie mata ureueng klik teuingat keu ha, nyan payah bak iteubiet. Beuteuingat keu desya, beuteuklik. Na cara? Hana payah ata nyan, Teungku, keucuali até dileumoh deh. Meunyoe duek-duek tanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik dikhem. Cit na ureueng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Kuyue gadih-gadih ku jameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Bak watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Tamong poh 2 woe 6.30, ya Allah. Hana kuseumayang asa, hana keuneuk seumayang. Pakat pajoh bakso, ya Allah. Han kupajoh itraktir. Nyoe gadih-gadih kujamon, ya Allah, hana kutôp ulèe. Watèe nyan ôk kurebonding. Aduh. Watèe nyoe gadih-gadih, kuyai peulaku lé gob, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watèe nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah, kupageue abah, biaya kupageue lampôh. Nyoe gadih-gadih kusok siluweue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, watèe kueu gob sok awak ku. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang peureunah kusok cukôp geutat, ya Allah, geutat that-that, ukoran kutoh geunteut na iteubiet. Ka na iteubiet, ya Allah, hana ituho. Ta'allum ismun kabir, ya Allah, tinggai beuet desya rayeuk, tapi kutem jak sikula, padahai tinggai sikula hana meurusan ngon droeneuh, ya Allah. Tapi kutem tinggai beuet, ya Allah. Neupeuampôn desya lôn, bra meurok ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh watèe tamong nuraka, geucok geupreuek watèe, brum, keunong bak muka, leupie bak dada, musab-sab lam gaki. Nya, ie mata teuingat keu dau. Na ureueng klik di balèe panah lagèe. Patah keuwoe. Na malam uroe raya klik, geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan. Kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik den-den bak klik. Lah kawa paléng. Kalau takue kèe geupubloe inong laén geubah. Salah lakoe meukawen laén. Ubé raya klik. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek pertama tu. Apui-apui malaikat keunan ijak. Nyan, kala. Meunyoe meunan, lhèe boh ie nyang paleng gèt lam, hana deungoe lé, ya. Hana serius lé. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam geuklik, geuklik Nabi Adam. Bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama bungong lawang, bungong lawang nyang teutiek-tiek lam kuah. Pakon teutiek lam kuah? Jijak bak ie nyang geutiek lam ie lom. Ahli nyan peue lom, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab, kulét manéh nyang pih jeuet bak ie mata Nabi Adam. Ka keuh ka meuthon-thon thon bak klik Nabi Adam teuingat keu desya, barô teuingat keu peurumoh dudoe. Oh man, boh peue taklik teuma? Siti Hawa ho ka. Teuingat Nabi Adam, bah jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam, meujak seutôt Siti Hawa, beurangkat Nabi Adam jak. Mampu tu Teungku, su tapang. Maraya ka su, Nabi Adam beutôi buet retak tanyoe nyan. Utak raya Nabi Adam, meunyoe Nabi Adam raya, dum tapak raya, su tapak raya cit. Beutôi bijak. Keu barat, menurut informasi tanyoe ka lewat jeuni. Ha? BRBT. Pane, soe teumari mau tanya. Ha? Geuintat lagi cit. Dalam lagu cit. Nabi Adam barô dua ngon Siti Hawa. Bèk na that teumanyong han dakwah. Meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong, geuundang Teungku Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, bak awak lôn cok mimik keudroe. Nuim keudeh. Ha. Lagèe laju untuk meunyoe ka trok lôn peugah. Ha? Kan maksud jih meunoe Teungku, lôn pih meuteumé piôh hék siat. Pat cit taneuk piôh hék, dakwah ka hana reklame, kecuali bak TV tadakwah mangat. Siap lé reklame beudak, reklame nyoe, reklame jih piôh lé. Inoe ibalai panah peue ta reklame meukon aneuk batèe tapeuleumah. Boleh ju boleh. Dah kata lu peugah. Ada lagi jak. Dah preh drone no, nak bijak lagi dah. Buka. Ka keuh bak jak-jak Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thon lagèe haba nyan cit, meutrok di bak saboh teumpat geukalon bukét cukôp manyang. Ingat Nabi Adam bah taék di bukét nyoe, ka sangat mudah taeu ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék di bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, nyang peurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah, tatreb ka kamoe hana meurumpok." Meudeuh di Siti Hawa deh. Nyan bak bukét geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Bukét kasih sayang. Ya, keujeuet nyoe tajak u Arab, tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Watée lôn tuan jak 2014 uroe jih sigoe, sampai dudoe 2016 na lôn tuan jak sigoe teuk jak umrah. Watée jak awai jak haji uroe jih lôn kalon na tuléh pamflet. Pamflet ubeut. Rupanya watée lôn jak umrah sigoe teuk baru lôn kalon na reunyeun rak keue rupanya ipeugét-gét meunan, meunan noe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ini mudah. Lakée peurumoh nyang lagak, nyang tari, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Ya, lakée. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, Pèlè nyoe dah gadih. Nyoe doa sama-sama ndak hi. Nyang gadih-gadih ngon trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, seperti duek miyueb tenda. Nyan ka beuet jaroe peugah meunoe. Peugah aju sigoe tawoe. Nyang tuha-tuha nyang kana peurumoh nyang trok keudeh lakée jih. Peue lakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamah. Nyang meunyoe na peurumoh geulikot, geukheun bak peurumoh nyoe, "Amin beuraya," kheun beuh, geukheun amin beuraya. Doa beu, beu deungoe peurumoh. Doa beulakoe dikeue. Hana peugah-peugah bak peurumoh nyang lam até. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng balée panah, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Oleh peurumoh likot, amin. Lagi depan doa, lagi depan doa, pandai kan, ada betul, bak ulée kok ma, ni kena orang doa, kan. Rupanya di peurumoh na doa cit di likot. Ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén. Di malaikat geukalon dikeue lakée tamah likot peugah bèk lé, kuantok lé bandua ni biasa. Kejai ilong. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, di Nabi Adam lheueh meudoa nyan ka gadôh Siti Hawa. Beudôh treun jak meurumpok deungon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Padang meurumpok keulayi, meuturi keulayi Adam ngon, nyang keujeuet Jabal Rahmah nyan lam Padang Arafah. Ya, meunan cerita. Ka? Watée meurumpok ngon Siti Hawa di Nabi Adam, pane jak tanyong, ho ka jak kah bak rumoh soe ka piôh, pane jak tanyong nyan hana ureuëng lom. Hana tanyong sapeue. Hana jak tanyong RBT soe ka ék ka jak keunoe. Hana tanyong-tanyong. Watée meurumpok nyan langsong jiteubiet su lam babah. Dah na kheun keu lagu-lagu. Pane lagu-lagu teuma watée nyan. Adak meusagira geutanyoe cit ka peugah ju, andaikan waktu bisa kuputar kembali. Rencana gisa jeuem bak thon. Na rencana gisa watée bak thon. Meunyoe waktu bisa diputar kembali, ta-trét u likot, ci neutanyong. Meusti watée ta-trét u likot, umu tanyoe teuntée ma-trét. Tanyoe nyang ka tuha nyoe teuntée manyak lom, payah pakai pampers. Ka geutanyoe payah pakai pampers. Manyak, manyak, manyak nyan hom rija, ka payah lôb bak thon. Nabi Adam hana kheun lagu, peucit. Iteubiet su lam babah. Orang Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibu jari geutanyoe ureueng Aceh peue takheun? Inong jaroe? Inong jaroe. Ha, jaroe gajah. Ya. Angkat dua ibu jarimu, lihat di sana. Geukalon bak ukèe, deuh bak ukèe. Meudeuh teuk Nabi Muhammad. Watèe geukalon meunoe, oh ma, galak that-that Nabi Adam. Geukeucup ngon babah. Geukeucup, geusampôh bak mata. Ya, maka geukheun lé Nabi Muhammad, dum Nabi Adam rindu geukalon lôn. Maka umat-umat lôn, di saat nan lôn disebutkan, watèe iseubut nan lôn lé ureueng, watèe iazan di meulasah, di meuseujid, pat mantong watèe iazan. Watèe ikheun nan Nabi Muhammad meunoe ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neubeuet jaroe bandua blah neukheun, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Neupruh, neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugöt meunan sabe-sabe, geujamin lé Nabi han buta siumu udép. Nah, ubat mata. Nyang gohlom seupôt mata ka jeuet kheun. Nyang ka seupôt kheun cit. Mak ék puléh Teungku. Aku jeuet peugah. Sabab nyoe lôn peugah puléh, ku takot hana puléh singoh. Kadang cit ka meunan keuheundak Allah keu droeneuh, bèk sampai nyak teunak lôn. Bukon, peugah keu Wahid ni. Hana lôn tak hék ka kupeugah-peugah. Paling keu kureueng hana neuteumeung, hana keupeubleut mata nyoe donya, meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi. Ya. Kok jibu yakin? Ya. Ya, kheun nyan, marhaban bizikrillah. Watèe iazan, tika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Soe ju marhaban bizikrillah, marhaban, selamat datang. Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ka jeuet na? Na payah taulang? Ha, nanti tunggu-tunggu, tunggu-tunggu ka dimeurumpok. Nyan nyang golom tunggu. Ha, marhaban bizikrillah qurratan a'yunina bika ya Rasulullah. Tingkat nyan jeuet malam nyoe, hana rugoe lé jak dakwah, kana doa saboh. Ya, doa bèk teupeu mata. Nyang ka keunong kacamata, nyang ka jeuet kheun. Nyang leubeh mata-mata, na mata nyang luar biasa, mata han jeuet pakai. Na doa mata han jeuet pakai, trang-trang tapi han jeuet pakai. Lalè ngon HP. Mata han jeuet pakai. Jak bak dakwah lalè ngon HP. Tulak watèe atra. Saya samping, samping. Nanti nyambung. Dakwah. Dakwah. Kan na moto. Fortune di rumah. Padahai dia jak rumah tamu. Tulak lah. Buka. Ha. Meunyoe hadirin yang berbahagia, wah, betul. Ho ka trok cerita Nabi Adam. Nya geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ka. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Nyang keudua, bunoe janji lôn tuan tapeugah dua boh keulebihan. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geupeugah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Keulebihan geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nyang peurtama geupeugah geutanyoe Nabi Muhammad nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan geutanyoe umat-umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah bak akhé geutanyoe, pakon geutanyoe han geupeugah bak awai? Rupanya ureueng nyang preh gob ureueng awai kon ureueng akhé. Ureueng akhé hana preh gob. Cuntoh, neujak bak dakwah malam nyoe lhèe neuh, peurumoh, aneuk, lakoe. Watèe jak i rumoh, aneuk gunci nyang gunci pintoe rumoh, lakoe, krok, geucok aneuk gunci, pluk lam kantong siluweue geusa. Beudôh jak bak dakwah ban lhèe neuh. Siteungoh dakwah inoe hat, aneuk neuh han ék jeuet lé. Han ék jeuet, han ék deungoe dakwah, teungku hana geumelagu meusigoe, pih pat ék tadeungoe. Ibeudôh jak woe. Ibeudôh aneuk droeneuh cruh jak woe. Watèe jak woe aneuk droeneuh soe ipreh? Soe ipreh? Ipreh mak, kan? Ha. Dudoe ka keudeh mak, ipreh hai geuduek lé ka siteungoh 12. Geukheun kuak woe cit. Geubeudôh peurumoh geujak woe. Watèe geujak woe peurumoh soe geupreh? Lakoe. Aneuk gunci bak lakoe. I lakoe soe geupreh? Hana geupreh saboh. Soe geupreh lagèe nyan terakhir. Duek-duek ureueng habéh teungku-teungku dakwah geuduek babang, teungku lagu, tai panyang babang. Di peurumoh ngon aneuk bunoe teungku, yue u rumoh aneuk kunci hana. Kan tinggai pok-pok jamok sagai luwa nyoe. Hanjeuet tamong. Wéh, lé keunoe ikheun lé uma, HP hana, HP jeuet teucok lam rumoh. Lé jeuet teutelepon yah. Soe bak aneuk kajak lé kajak tueng yah. Ai, aneuk tueng dong ayah. Ha, ka duek pok-pok jamok. Pakon hana woe lakoe. Ya, ni, wéh meunan ureueng nyang akhé hana preh gob. Geutanyoe umat Muhammad geupeugah lé Allah, umat akhé zaman. Hana preh gob. Pat preh? Lam kubu. Aci deungoe bah, umat Nabi jameun, meusti tapeugah Adam hana, Nabi Adam hana teudeungoe na umat, nyang na teudeungoe cucoe Nabi Adam. Adam Idris hana umat. Ahli nyan Noh, Nabi Noh keu na umat nyoe. Ha, nyang lam lahé raya. Dari Nabi Noh jih, dari masa Nabi Noh keu sampai keu malam nyoe, padum juta thon. Ka hana tatu'oh lé juta kan? Ha, meujuta-juta thon. Tatanyong teuk Nabi Noh nyan ho geuh. Ka meuninggai. Meunyoe Nabi Noh ka meuninggai, umat Nabi Noh ka meuninggai cit. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Meunyoe lam kubu kan dua macam ureueng, meunyoe ka seunang teuntèe susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah nyoe. Kan cukôp ramé ureueng susah. Ureueng nyang keunong poh lam kubu ubak malaikat. Geutanyong, "Man rabbuka?" Hana geuseuôt, bom lé geupoh. Geucungké lé malaikat, geutanyong lé lom, bom. Di malaikat mulai jameun nyang ka meuploh juta thon awaknyan, geupoh saja lam kubu, hana jijaweueb. Sampai malam nyoe. Teuma di ureueng keunong poh nyan nyang ka meujuta thon ka jiteubiet su sikrek. "Hai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt malaikat, "Kiamat. Kiamat barô piôh." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Teuma pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak balai panah ka habéh maté." Urusan kamoe ngon ureueng balai panah meukamoe turi tan. Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad, teungoh dakwah na keuneuk peue bak gampông." Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat donya. Cit soe laba tanyoe ureueng akhé ngon ureueng awai. Ureueng awai geutanyoe ka keunong su-op bak malaikat nyoe, tapi rupa ureueng. Ya, nyoe ban keulebihan rupanya geupeugah lé Allah. Geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman, rupanya bèk trép preh gob lam kubu. Karena tanyoe akhé, meugeupeugah teuh umu paneuk. Bèk panyang, bèk brat gob preh. Umu paneuk. Nabi-nabi laén panyang-panyang that umu, nabi panyang-panyang mandum umu. Nyang na paneuk umu Nabi Muhammad, 63 thon woe bak Allah. 63 Nabi teuh. Lakèe meu'ah, Bu, lakèe meu'ah sigoe. Nyoe nyang di miyueb bak tenda nyoe na nyang ka 63, Bu? Nah, berarti terakhir malam nyoe. Hidup Prabowo ke presiden. Jokowi lom, ka jeuet, lakèe idin ju boleh. Umat dan meunan hai Teungku hai. Ya, watèe tapeugah meunan, yo, cit neueun teuk keulebihan. Maka taeu keulebihan baru, oh, meunan. Rupanya kan, geutanyoe geupeupaneuk umu, Nabi tanyoe umu paneuk, tanyoe juga paneuk umu. Doa panyang umu, dong. Na doa-doa panyang umu, tapi hai tem panyang. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ka doa panyang umu. Tapi na Teungku Imum lheueh geubaca, geuklik, geuroi mata, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe. Seb, pakon beureukat. Uroe nyoe di balai panah sithon dua goe, jauh dah karab sithon lhèe goe, malam-malam teuntang hana lam dah. Tapi han seb padé sabe. Padé deh bak teungoh blang itimang Teungku. Guni dapuo sagai padé u keudè jak. Galom peue-peue meunan lheueh takeumeukoh, sibuleuen lheueh takeumeukoh, ka tapeukawen aneuk miet ka payah tabloe breueh. Péng meurumpok cukôp le, Teungku, cukôp le meurumpok péng. Takeureuja mati-matian ureueng meurumpok péng 300 ribèe. Mata eu péng 300 cukôp hék mita ban tajak u Bireuen Teungku lheueh tapajoh saté nyan mantong dua goe. Habéh péng. Nya, beureukat ureueng. Meunyoe meunan umu beureukat lagèe umu Nabi Muhammad. Mulai phon bak lahé ju makna manfaat keu gob sampai trok bak habéh umu. Maka ureueng nyang gèt-gèt akai, umu hana panyang. Hana panyang ureueng gèt-gèt akai. Umu beureukat. Abuya Mudawali ulama di Aceh, di Aceh, kata Aceh, dak tu nyan gurèe geuh. Abuya nyoe muda that-that geupeuninggai lé Allah. Ureueng gèt-gèt akai nunggu nyang ka paih-paih geucok pulang lé Allah. Contoh, di Jakarta teungoh galak-galak Teungku Zainuddin MZ. Muda Zainuddin MZ ka geucok pulang lé Allah. Uroe nyan na nyang teungoh peugah-peugah zikir, ban saboh nyan maju zikir gara-gara na geumeukawen lam ureueng Aceh. Arifin Ilham keunan. Lhèe boh peurumoh geuh ka meuninggai geucok lé Allah. Ahli nyan na peue lom lé Ustaz Uje Jeffrey Al-Bukhari keunan bak TV nyan. Su geucukôp lagak deumpu jak dakwah malam, woe dakwah mupok, ka meuninggai. Meuninggai. Muda-muda meuninggai. Ureueng nyang ka gèt-gèt nyan meuninggai ju lé Allah. Kapah dulu. Abdul Somad, ya kan, Abdul Somad. Ha, nyan ka cukôp mantap kan, nyan hana trép lé umu geuh. Hana trép nyang dub na geujak-jak dakwah, ha, hana trép nyan, ka meuninggai cit. Habéh Abdul Somad langsung. Abdul Wahid. Peue Abdul Wahid? Abdul Wahid lam kawan. Galak that maté kau. Tak betul lagi. Bukan. Nyang meunan nyang paih-paih akai kapah bak Allah geucok pulang. Nyan ureueng saleh-saleh, oh, sakét ka abéh umu. Nyang han ék takalon lam gampông, agen tabu-tabu warga ka jimbang. Wah, hana maté-maté. Ka lé. Hai ka gampông nyoe dah peugah jauh di depan. Di gampông nyoe. Di gampông nyoe. Ka. Oh ya meunan, umat Muhammad geupeupaneuk umu, hai tem panyang umu. Keupeue bèk trép that gob lam kubu? Keupeue geupeupanyang umu? Bèk panyang maksiet. Ilom keuleubihan. Meusti geubri umu 1000 thon. Geuseumayang 1000 thon. Bèk pike meunyoe geubri umu 1000 thon. Mako mantap. Keuneuk wék-wék, keuneuk jak. Bèk nyan lé. Seumayang, dah seumayang 1000 thon. Ha. Teuga that taseumayang, hana tateubiet lam meuseujid, hana tapinah lam musala, hana taseumayang sabe-sabe taibadat. Abéh teuga takarat ka 200 thon. 200 thon hana tapinah-pinah. 800 thon teuk sabab umu 1000, 800 thon maksiet, ka lam nuraka cit. Le maksiet. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, le geupeupaneuk umu, geupeudiskon umu lé Allah. Na muphom diskon? Na umu gratis. Umu gratis lahé bak ma teuh nyoe ka hana wajéb seumayang. Pajan barô wajéb? Kamoe agam geupeugah batas lé Allah, batas taklif, batas balek. Watèe ka trok umu, umu 15 thon, kamoe agam 15 thon. Ureueng inong 9 thon, barô wajéb seumayang. Geuseuôt lé ureueng inong, pakon ureueng agam 15 thon barô wajéb seumayang teungku? Pakon kamoe inong 9 thon, peue jih awai kamoe mulai? Droeneuh awai nyoe mulai le piôh. Ureueng inong le piôh, seumayang deungon seumayang, na imong peuet ka trok watèe nyan, hop ikheun. Ah, mirah prek-prek. 7 uroe, 8 uroe, ladôm 15, abéh 15 manoe-manoe, start dah. Cit lé ukeue ka. Pre piôh lé. Na piôh-piôh, seubai droeneuh awai mulai. I kamoe, 15 thon, start, wuh, wajéb seumayang. Maté piôh. Lagak dah geukheun kau pula. Lagak awak geukheun kau pula. Ka. Dah, ulôn dari piôh pajan tu, poh 12 dari piôh. Ah, ka. Meunyoe meunan cit kalian, nyoe umu ban lahé nyoe sampai umu 15 hana wajéb seumayang. Meunyoe teukeudi umu 20 thon, pluk meuninggai. Kok 15 nyoe kok. Hana wajéb seumayang nyoe. 15 thon. Berarti 5 thon bermasalah. 5 thon nyang bermasalah. Keu mereka berarti kaji arung. Arung baru 50 thon, 750 thon, tu baik lain na. Tak tahu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keulebihan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Cit kalon lam uroe nyoe, umu panyang bacut, sehat, geupeupanyang umu. Tapi geupeukeunong peunyakét di Tuhan. Keunong peunyakét, uroe nyoe ka taré-taré ureueng pakai. Kolesterol, asam urat, hai mumat lé nyan. Man laba cit nyan, pakon? Peue cit tanyoe nyang ka keunong kolesterol, nyang ka keunong darah mameh, na reuncana meucewek lom? Na reuncana selingkuh? Ada heuet lé lagèe heuet kamé gaji, ya. Darah mameh bak éh teukarat lom, ya. Hana beli. Bèk hana neumeukawen laén nyang na rumoh pih karena lah hana jih lakèe surat cerai, dah mana pri apa ya. Jok surat cerai, kèk-kèk beureuja laén. Nyan kan geupeugah meunan. Asai Allah Taala meunoe jinoe. Allah Taala dikala geupeuleubeh nikmat saboh, geupeukureueng, na geupeukureueng nikmat laén. Aci neueu bak ureueng teuh geupeuleubeh rot saboh nikmat, geupeukureueng rot laén. Teuh geubri sidroe inong tari, kulét putéh, idong mancong, mata sayu, badan rampéng, lagak kaya sinong nyan, bangai trok ugu. Bèk han tanyoe baca Quran ju hama jih. Teuh astagfirullahalazim, teuh keujeuet kan astagfirullah. Oh my God. Teuh keujeuet, astagfirullah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Mangat aneuk bom keu labah. Astagfirullahalazim. Lagak bangai. Na nyang carông, carông cukôp carông. Mandi jih teumeubeut. Idang lagèe speaker. Cit ka meunan geubuet. Geupeupanyang umu, malah umu tanyoe na nyang leubeh bak umu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad 63, tanyoe ka 73 uroe nyoe, ka 80, ban ka likot umu-umu nyan, Teungku, geupeukureueng jurang laén lé Allah Taala. Umu panyang, mata hana paih. Kacamata ka tapasang kaca, hana ka teupeu-teupeu kaca. Ka mim, nun, we, ha, lam. Itanyong aleh hana dai. Ka gèt teubai kacamata. Tapeugah bak gob nyoe mim. Tapeuriksa ka keu lé mim, ka wassalamu. Umu panyang, mata hana paih. Paih mata, hana paih punyueng. Meunyoe mata peungeuh that, geupeugah, "Ha, nyoe mandum lam kalon, Teungku." Teuma punyueng keuh, tapeugah haba bak punyueng, ngon mic tapeugah haba, hana deungoe. Ha? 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 Oh, ya! Ta. Ha? Itanyong ka takuek-kuek, ka teusép lidah di gaya punyueng hana paih. Paih mata, paih punyueng hana paih. Keu iya, keu iya jika. Ada di guru haji tu, keu iya laén, paih mandum nunggu keu iya pakai tak. Paih keu iya, hana paih dot. Paih dot, paih keu iya, paih punyueng, paih mata, hana paih akai, brat lom. Jawai. Teuh ék, sigoe-goe tapiké bu. Keu banyak ka bukuah, banyak ka bukuah. Nyan, nyan meudawa ngon aneuk pula-pula pingkul pak, bèk ai pak, ini boh bèk ka boh nyan, kueh nyan. Kon, kon, adé kak nah. Adé kak nah, adé Bang Ramli. Ka. Mé ureueng daerah nyoe. Keunoe teubiet-teubiet, keunoe hana teumeu. Macam ah, bai likot duek di mana negeri, eh? Mudah-mudahan, duek kursi kau, oh, baru. Tanya ni pura-pura dah. Bukan macam di no je, bukan di bukan lain hanya. Bukan lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, neukalon di watèe ka panyang umu, geupeukureueng nikmat laén. Tapi umat Muhammad ka hana nyang likot umu 200, atau dari mana? Hana, hana umu 200. Inoe gampông daerah nyoe, nyoe kecamatan nyoe, nyoe tameurita nyang 100, meunyoe na meusidroe jameun. 105 umu. Ya, kan? Paléng kureueng di nyan, kan? Leubeh bak nyan nyang 150 nyang ka langka that. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiat. Ya, keulebihan. Peue dalam keulebihan umat Muhammad, ka? Oh lheueh geupeupaneuk umu, ibadat geutanyoe hana le. Kiban taneuk ibadat, beuleu umu paneuk. Syurga meuhayum, nyan gawat lom. Kiban cara tatamong syurga ibadat ni. Kiban taneuk ibadat, ibadat umat Muhammad cukôp ni. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe, 24 jeuem geubri watèe lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe taseumayang, hana trok meusijeuem lé. Limong boh watèe kan hana trok sijeuem ku. Meusti tapeugah 5 minèt, 5 minèt saboh seumayang, limong boh seumayang 25 minèt, ka hana trok siteungoh jeuem cit. Nyan dum niet ibadat nyang siuroe simalam, limong boh watèe seumayang, puasa, sithon sigoe, sithon sigoe puasa. Umu paneuk sithon sigoe puasa. Jak haji. Seumeu udép sigoe wajéb zakat, sigoe zakat ka urusan. Ibadah jak haji, lagèe pura-pura, aneuk pura-pura han jeuet ibadah. Lôn watèe nyan 2014 Teungku, sapat ngon Abu Paya Pasi. Sapat ngon Abu Paya Pasi. Sampai lôn kheun bak Abu Paya Pasi, "Abu, gura ibadah tanyoe Abu, pakon?" Akhé meu'en-meu'en. Tawaf keulileng Ka'bah, keulileng wék-wék Ka'bah. Akhé pura-pura Teungku nyoe tajak keudeh. Trok keudeh pane na kamoe sak-sak meutulak-tulak gob sagai keunan. Sagai wék puta lé keudeh. Nyan salah. Ban tajak tastar rhôn, bismillah. Wah, Allahu Akbar. Ka beres. Udah beurangkat ju jak. Nyan na sira jak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tulak lé, oh, dang lé kama ureueng teupeu. Wah, ayo lé, lé tulak. Hana payah, hana payah tajak, pi tulak lé gob likot. Aja meu'en-meu'en. Abéh tawaf sa'i lam meuseujid, sa'i plueng-plueng. Dari Safa dan Marwah lam meuseujid, plueng-plueng ramé-ramé. Ureueng inong agam. Kok gura beda dia. Nyan, wukuf di Arafah. Droeneuh lam tenda. Apa kaba droeneuh? Wukuf. Sudah, seumayang lé, meuratéb lé, duek peugah lé, na boh apot, pajoh boh apot lah. Alah, hanya main ludo na. Kan? Nyan ban ibadat. Alèh nyan melempar jumarah, jak rom jumarah. Peue sapat nyoe batèe lam plastik di Mina. Cok jak keudeh bak jumarah, jak rom. Cok nyoe batèe-batèe, geulawa bintéh. Tuam lé geulawa, ya, bismillah, wah, wah, lé geulawa. Dia ngon nyang ka lalè, geulawa lé bak ulèe. Deh, dengan keupeue geulawa bak ulèe kèe? Kèe tahajud ni. Bukan. Dan nyang 20 rakaat, meunyoe Teungku Imum ngon kureueng-kureueng pat, gaya-gaya dia lagèe geulawa dak jeunela. Oke, meunan tu. Kan, ya? Sini. Si Teungku Imum model meunoe, bang geudang meunoe, neumubuet droen 20 rakaat. Nang Teungku Imum watèe keuneuk dang gahyeun jaroe lé lagèe ureueng keuneuk jok terbung. Usalli. Usalli. Dia, dia, dia gitu. Gahyeun jaroe usalli. Usalli sunnah rak'ataini ala Imam Malik. Allah. Na nyang model hai tamong-tamong ni, gitu kok hai dia. Allah. Oh. Oh, oh. Oh. Tapi nang balah WA ni. Nah, nyang kali akbar. Oh. Oh, mana buat ni? Mungkin yang kerja, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Walau dua ujung, ujung, walau dhalin. Nyan lheueh seumayang ka nyan. Teungku Imum padum tarawih nyan, Teungku Imum? Biasa, 20. Neuweuek Teungku Imum habéh. Singoh cocok uroe ni luhur. Tapi bak Teungku Imum ya. Allahu Akbar. Fatihah saboh leupah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Si, apa ini? Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pandai tengko. Oh, alèh awak blang blah deh, alèh blah deh blang. Bèrèh, lagèe taék lhèe reutôh tikungan hana teutupat. So, so, mantap. Ilok kubak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue hana deungoe. Nyan modal bunoe teungku, 70 rakaat, 20 rakaat, hana lheueh, rot tawoe sidroe dingai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, takang fadlan minallahi wa ni'mah. Geupreh ureueng tu'ôt hana ju, geupaléng likot-likot ma keu kabeh kawoe. Ya kan? Nyan lé. Ah, Meunyoe meunan 70 rakaat han ék taseumayang. Tapi Allah Taala na nyang geubri pahala 70 rakaat seumayang sunat, hana payah seumayang. Nyan cukup urang. Hana payah seumayang, tapi na pahala. Na dikuna. Ci Teungku lom kitab Siyarus Salikin nyang ada beuet-beuet meulaga. Na kitab nyoe? Nyoe na kitab dalam tu. Bak phon kitab meurumpok bak fadilah jak beuet. Ureueng nyang jak bak majlis taklim. Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim, bak teumpat pengajian, jak bak beuet basa nyoe. Troh keunan, hana iba kitab. Hana iba buku, hana ieu kitab, hana ituléh sapeue, hana pulpen bak jaroe, iduek keudroe. Meunyoe bahasa nyoe teutamah sipeue teungeut lom, iduek teungeut lom. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Nah, ureueng jak bak beuet, rayeuk that pahala beuet. Maka cukup mudah. Asai na teungku seumeubeuet na gampông, neujak aju mi o. Neumé ju kitab, hanjeuet kuhé teungku kitab, neumé buku. Alah, teungku meutuah, hanjeuet kuteumuléh, hana kuteupeu tuléh. Bèk neumé kitab, bèk neumé buku, peue cit neumé, neumé bantai. Cok bantai that lagèe Nabi, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Teugom jaroe teungku, cok. Bèk teungku hana jak, lôn jak beuet teungku. Maraya that kitab ureueng habéh. Lah teungku meutuah hai that, lôn uroe nyoe teungku, lôn goe li blang teungku meutuah. Hukôm na leumo, lôn kadang teungoh-teungoh lôn éh lôn lakèe meu'ah bak teungku gèt bak sagoe tu. Aduh, ju bak sagoe keudroe tinai, teungku geubeuet ju dia dah teumuplah keudroe. Habéh beuet tu, salah pruet dah belah dia, ka meudong bapeuen tujoh ôn. Udah cok bantai ya, woi, dia ni kau, ya, bak beuet, 70 rakaat sembahyang sunat. Oh, udah cukup, Mat Muhammad. Hai. Ibadat 1000 thon. 1000 thon nyang teuka minggu. Tapi Allah geubri pahala. Teukeudi lam sithon na tateumeung rasa Ramadhan. Lam Ramadhan meuteumeung Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000, leubeh gèt lom bak 1000 buleuen. Padahai simalam sagai seumayang. Simalam sagai ibadat, tapi keunong Lailatul Qadar ka leubeh bak 1000 buleuen. Ni umat Muhammad. Geupeurayeuk pahala lé Allah, soe rayeuk seumayang, pahala seumayang di rumoh ngon di meunasah, rayeuk pahala. Jeuem peue kheun jeupara. Nyang model jarom jeuem meunoe. Ah, lagèe ureueng kayèe jeuem model. Hana lé, kabeh, kabeh. Nyan tu 20 juta jeuem nyan. Padahai mita bloe jeuem biasa, 15.000, padum cit ngon jeuem nyan. Tapi ngon pileuk peungeut dia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat geupeurayeuk lé Allah. Geupeurayeuk pahala bak ibadat. Keupeue? Ya, neukalon geupeurayeuk ibadat, sabab umu teupaneuk, teupaneuk ibadat beuleuh hati. Contoh meunoe geupeugah umat Muhammad. Nyoe nyang han ék tamike ngon akai, han tateumeung, tapi na cara. Cit neukeubeuet, cit neumike. Nyoe talôn pike, bèk na teuta lam kitab, han tateumeung kan. Contoh kan, aneuk miet muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng, nyoe contoh, na péng 50 juta. 50 juta péng. Peusapat péng 50 juta. Di Bireuen na toko saboh. Toko nyan dua tingkat, di dalam toko nyan meukat meuh. Meuh cukôp jai, meuh gak-gak mandum lam toko nyan, meuh cukôp jai meuh. Ineuk peubloe toko nyan ngon asoe-asoe idang di dalam nyan mandum 5 miliar. Ineuk peubloe toko nyan 5 miliar. Aneuk miet muda Pantai Panah, ya, di Balai Panah nyoe nyang na péng 50 juta. 50 juta péng, ijeumeung tamong lam toko 5 miliar. Jeumeung. Beukontan, na cara ijeumeung. Ngon péng 50 juta nyan, ijeumeung tamong lam keudè 5 miliar. Na cara apa? Hana kan? Hana kan? Ah, cit nyoe hana. Meunoe cara nyoe. Toko nyang 5 miliar nyan, aneuk muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng 50 juta, bèk tabloe toko. Aneuk muda nyoe hawa that ineuk duek lam toko nyan, bèk tabloe toko, kiban cit tabloe ureueng lam toko. Hana meukat teungku ureueng lam toko, han. Ureueng po toko nyan ka na aneuk gadih keuh. Meunyoe na aneuk gadih, neulakèe meukawen ngon aneuk nyan. Hai tem neuku, neutelepon, neu-miss call malam-malam. Neu-inbox. Ta-WA, ta-video call. Hai tem hai Teungku han, mi bala han, Teungku han mi cok pih. Neujak bak Teungku dayah neuyue meudoa. Hai tem Teungku kan Teungku yue meudoa, Teungku. Neumita dukon padum droe. Apa keunan payah tapeurunoe? Pokok jih tamita cara beuteumeung meukawen ngon aneuk nyan, ngon aneuk ureueng po toko. Tamita cara tameudoa uroe malam beumeuteumé meukawen. Ban tateumé meukawen geutueng geutanyoe keu meulintèe. Tapi jilamé nyan 20 mayam. Sebab geutanyoe ngon aneuk ureueng meukat meu 20 mayam. Meunyoe 20 mayam tu hana meuhai, pakon? Meunyoe yue meuh simayam 2 juta, 10 mayam 20 juta, 20 mayam 40 juta, 40 juta péng 50, leubèh 10. Leubèh 10 juta, ma 10 juta leubèh péng inoe di balè panah, tabloe ju manok, manok potong nyan takhauri saboh keucamatan. Lheueh tameukawen, tanyoe ka u dalam. Ka jeuet keu meulintèe, ka tajak ureueng meukat meu. Keupeue cit nyang tabloe toko 5 miliar? Bangai. Ha. Meunyoe meunan umat Muhammad, meunan geupeugah cara lé Allah. Syeuruga han ék tabloe, tapi geupeugah cara laén lé Allah. Nyang hana tasangka lé geutanyoe geupeugah lé Allah. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, geunyebab nyan tamong syeuruga. Na neudeungoe ceurita sampoe trok ureueng bi ie asèe nan ka? Sidroe ureueng ka geukalon asèe lam uroe tarek ka TSLD. Tahu bu TSLD? Teusét lidah. Asèe teungoh teusét lidah meunan ku geukalon asèe ka grah, tima hana gayong tan, mon na geusut sipatu geucrông ie geujak jok keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe geupeulop lam syeuruga lé Allah. Dum bi ie keu asèe tamong syeuruga, peulom tabi ie keu po asèe. Bak pinah duroe bak jalan raya na labang dineuk mupèh bak bapeuen meunan ka tinju, yo teuh keunong honda gob, bèk keunong moto gob. Cok pinah keudeh tiek lam brôk. Gara-gara nyan geupeulop syeuruga lé Allah Taala. Ayeue bukan main-main. Gara-gara èk manok di meuseujid ban tajak, èk manok, la ilaha illallah, èk manok na jih. Cok keureutah lap, boh èk manok, cok ie boh keunan, lap beugöt, alèh nyan peusuci ka bèrèh. Nyan, gara-gara pinah èk manok nyoe tamong syeuruga. Kadang-kadang Teungku gara-gara èk manok nyan meutheun tanyoe bak syeuruga. Bak geutanyoe ureueng kaya, bajèe geumeulapéh, dasi geupakèk, sipatu meukilat. Di peurumoh geuh kacamata, ubé-ubé kaca spion Honda raya sudah. Di peurumoh geuh silop tinggi, meuh peunoh bak jaroe, teugeujak nyang meunoe meujeukét peurumoh geuh lagèe burông jak meulah. Di ureueng kaya bak geutreun sab ngon sipatu, bak geukalon meuseujid sab èk manok, peue geukheun? Jorok kali masjid ini, jorok geukheun. Ma, geuhei peurumoh geuh, ma, geuh keu peurumoh, ma. Ma, jangan kita sholat di sini. Jorok kali masjidnya, jorok meuseujid. Gara-gara nyan tamong gobnyan nuraka. Padahai ureueng kaya nyan peue payah geucok ci gobnyan, ju na pél hinan geupél, geupeu ie geurah ju lé gobnyan. Oh, malèe Teungku lôn sidroe ureueng kaya. Hei aneuk muda, soe aneuk muda sidroe? Dek, keunoe jak lé dah. Keunoe jak, Dek. Ada apa, Pak? Tulông, Dek, rhah nyoe, nyoe pat péng 200 ribèe, peugleh siat nyoe siat. Oh, ma, 200 ribèe, manok? Hai peugleh. Oh, geurupoh peugleh. Ya kan? Han tatem dia, tapupah. Na pahala keu geuta. Bèk sampai akai tanyoe meunoe, akai nyoe akai brok hana gada-gada. Watèe jak meuseujid bak kala bareunyeun silap gak mantong. Dah laju ngaki, wuh, kudeh sifat silap gak. Kudeh silap droe nyan. Silap gak sifat, ayo meunoe silap meunoe terus nyan, ma geupak sifat. Silap nyan, galak. Lagèe tanyoe jak bak rumoh sakét, na jak bak rumoh sakét. Aci neujak bak rumoh sakét, jituléh na, "Jangan naikkan sendal sepatu." Sila hibi peuék na lam rumoh sakét. Bak puskesmas, bak pat lagèe nyan. Haji, nyang gura ban tamong dalam diperawat ngon silap keulepak-keulepuk ijak. Pakon silap tanyoe hibi, pakon silap jih hibi. Ci peugah alasan beujeulaih, ci peugah, "Hoka, hoka perawat." Ci peugah. Silap awaknyan kuto Teungku, silap kamoe glé. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, bèk tuléh nyan. Kalau sendalnya kotor, jangan naikkan. Gasien. Ah, gasien keulebihan. Gasien, geupeu gasien. Pakon geupeu gasien? Nabi Muhammad gasien. Padahai ubena nabi-nabi mandum kaya. Nabi Ibrahim kaya. Nabi Sulaiman kaya. Sampai keu lagu lé awak nyoe. Peue ta ikheun, keunan sering neudeungoe-deungoe. Babah nyan na ikheun-kheun. Ha, neudeungoe ju bak awak nyan. Deungoe ju bak awak. Sayang teuka awak EU kaya, EU malam-malam keu teungku han tajép mangat. Hanya lôn hana lôn karap cit mat, takana. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundrang gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek di kursi ba lé angén. Geutanyoe di balai panah, taduek di kursi, tulak ngon angén. Nabi Sulaiman kaya. Nabi Muhammad sampai ikheun bak meunasah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad gasien hana hareuta. Nabi tanyoe kon gasien, han geutueng kaya. Nan dua. Kan gasien han geutueng kaya. Sangkira geutueng kaya Nabi. Tinggai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah." Cok ju Muhammad, cok, cok. Nyan sayang Tuhan, silap-silap geuyue bloh bak adat. Donya nyoe geupeugah, "Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya." Adak meukan karena gata Muhammad, han geupeugah donya nyoe. Cok, donya nyoe keu gata Muhammad, cok. Sangkira geulakèe donya. Meunyoe sangkira Nabi geulakèe donya keu geutamah doa saboh teuk, "Ya Allah, lôn bèk maté-maté, ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad sampai han beurangkat jak. Hana kiamat-kiamat donya nyoe. Han meuninggai Nabi Muhammad. Pakon han meuninggai? Nabi Muhammad watèe keuneuk meuninggai mantong geujak malaikat meunoe, Teungku. Ci na makhluk laén nyang lagèe lôn peugah. Watèe geujak malaikat maut bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa nyoe, "Waalaikumsalam." Watèe geu-eu lé Nabi, ateueh malaikat maut, Teungku, ibudoh bulèe nyoe basa nyoe. Meuram-ram bulèe, sang-sang tuleueng meukhan-khan putôh. Bak meunan geutanyong, "Man anta? Siapa anda? Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Ana malakul maut. Muhammad, lôn tukang peupisah ureueng Muhammad. Ma ngon yah jih. Lôn tukang peupisah aneuk ngon ureueng chik. Lôn tukang peucre peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn tukang peuteubiet manusia lam peungeuh pulop lam seupôt. Lôn lah nyang memutuskan segala kelezatan dunia. Ana malakul maut. Lôn malek maut, Muhammad." Teukeujot Nabi malaikat maut. Geutanyong lé Nabi, "Wahai malaikat maut, ada gerangan apa engkau datang kemari? Peue buet keu keunoe bak lôn?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn jak keunoe Muhammad, lôn jak cok nyawöng gata. Amanah Allah geuyue jak cok nyawöng, tapi geuyue tanyong lé Allah, na idin bak gata?" Nah, nyan geutanyong. Na idin bak gata? Meunyoe na idin Muhammad, lôn cok nyawöng gata. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn gawoe. Na malaikat maut geujak bak ureueng laén lagèe. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon malaikat maut enteuk jak tarek nyawöng geutanyoe hana geulakèe idin? Pakon? Ci jaweueb lé. Hana geulakèe idin, Teungku, cit hana idin. Adak geulakèe tapi hana idin, ka geulakèe lé kamoe, toh, tapi idin. Meusti geujak malaikat maut bak tanyoe. Ban beungoh malaikat maut barô bak guru SD geujak. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu." "Malaikat maut, kan? Peue buet ban beungoh keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, Bu." "Na idin, Bu, bak droeneuh?" Geuseuôt lé ibu SD. "Bèk macam-macam. Meuneuk aneuk miet, ubé-bé ôk lôn peurunoe. Cukôp hék lôn malaikat maut. Lôn, lôn peugah bak droeneuh malaikat maut. Lôn malaikat maut, geuta trép ka. Hana ipeuék-peuék keu PNS. Lôn Honda nyoe. Guru honor. Guru honor lalu kiek glé nyoe lôn jak tungkuk hék lôn jak. Hana peurhatian pemerintah. Tapi lôn meunyoe duek keu pemerintah. Nyoe teungoh lôn peurunoe aneuk miet nyoe cukôp jra lôn malaikat maut. Aneuk miet bèk-bèk ôk kan tuah keuron. Tapeugah satu tambah satu, ipeugah minggu. Kok hék lôn. Lôn peurunoe ini ibu Budi, ini bapak Budi, ini nek Budi thonan. Engkau imum Budi tho, dalam bapak kudu tho lôn. Oh, malaikat maut. Man nyoe hana idin bak droeneuh, Bu, ho cit lôn jak kheun malaikat maut. Geuseuôt lé ibu SD, bak SMP lah neujak. Peue dah malaikat maut, bak meungoh ka bak SMP dah. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, lôn keumeung jak cok." Karena dua boh balai mantong teungku, kalau trok bak tingkat abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn malaikat maut, rencana keumeujak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin bak droeneuh." Geuseuôt Teungku nyan, malaikat maut. "Droe teuh." Nyoe balée dua boh. Nyoe barô meukuh pondasi. Nyoe kamoe nyoe keuneuk peugah musala saboh. Sebab na uroe nyan watée jak kampanye, ipeugah lé anggota dewan, na aspirasi. Teuma lé pajan cair ho. Geucair kamoe hana meuteumike. Pokok jih pondasi dalam buku. Teuma troh até balée barô nyan cok nyawöng kamoe. Jak cok nyawöng lôn kheun pimpinan dayah balée. Geutanyong lé malaikat maut, "Meunyoe hana lôn cok nyawöng droeneuh Teungku, ho lôn jak?" "Keudeh lah neujak, padahai nyang kayée, ye ka trép bacut dah." Lôn keudeh, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Teungku. Rencana jak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin?" Geuseuôt lé Teungku Bulan teuh, "Kamoe nyang na malam baroe barô peuphon." Pak Bulukat ka kreueh bak binéh gudang. Na rencana jak cok, hana sayang neuh keu lôn. Awak nyoe barô phon, peuphon nyang na. Kamoe jak peuphon nyang na barô sa malaikat, ka peugah nyan lom bak malaikat. Dikeudeh u Tanoh Mirah jak. Teuma troh até, man ho cit lôn jak. Keudeh bak dayah Beuladeh neujak, Teungku nyan sakét keu meunurot lôn deungoe. Bunoe malaikat jak bak Teungku sakét. Assalamualaikum. Teungku, lôn malaikat maut, Teungku, lôn keumeujak keunoe lé cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku. Meunurot geupeugah Teungku Beuladeh, droeneuh sakét, bruh geubeudôh Teungku nyan, barô sakét nyoe. Nyan malaikat maut, ho cit tajak. Ho cit kujak, keudeh bak dayah nyang ka tuha jih, neujak Teungku nyan stroke ka lhée buleuen. Abu gobnyan, nyan keu bak abu nyan barô. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Abu. Nyan. Peubuet keunoe, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Abu. Amanah soe? Amanah Allah. Meunyoe ka amanah Allah, kiban teupeugah. Ya, keu nyang Abu nyan nyang na geuangkat. Tapi na mi di sampai, geuseuôt lé mi, na macam-macam. Kami lah. Neukheun lé mi, neukheun aneuk miet nyoe, aneuk yatim, aneuk miet nyoe, aneuk geuh Teungku lapan, meunyoe nyang beuet-beuet. Ya, na rencana ka neupeu yatim aneuk kamoe. Awak nyoe teungoh hibeuet, bèk macam-macam malaikat maut. Ma, ho lôn jak, Bu? Keudeh bak rumoh sikula kajak, ka keudeh lom. Sampai kiamat, Teungku hana teumeung cok nyoe ureueng di malaikat maut, bèk lakèe idin. Tapi Nabi Muhammad geujak lakèe idin, masya Allah, luar biasa. Tapi geukheun Nabi, meunyoe memang peurintah Allah, tarék nyawöng lôn. Ya, maka doa Nabi Muhammad, sangkira Nabi geutueng kaya, cit kaya Nabi nyoe. Tapi nyang aneh, Nabi geutanyoe geutueng doa. Geumeudoa sabe-sabe bak Allah kon kaya. Peue cit keunoe beugaséh. Doa Nabi saboh Teungku hana tajeuet kheun amin lé geutanyoe. Hai watèe meusti Teungku Imum baca doa nyan, hana soe kheun amin, keucuali hana jiteupeue doa, hana jiteupeue makna. Ci neueu beuh, nyoe doa Nabi. Nyoe sabe-sabe Nabi doa nyoe, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, neupeuudép lôn, ahyini, hidupkan aku, miskinan, beugaséh lôn, ya Allah. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. "Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn, ya Allah, bak uroe kiamat ngon ureueng gasien. Nyan doa Nabi. Geumeudoa sabe beugasien, beugasien, ya Allah. Nyoe doa nyoe neujeuet kheun amin. Meusti geubaca lé Teungku Imum doa nyan. Salah-salah ipoh nyoe. Geubaca lé Teungku Imum. Udah Teungku Imum karena ramé-ramé, "Allahumma ahyina," keu sabab ahyini sidroe, nyoe ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Geuboh makna lom nyang jiteupeue lé ureueng. "Ya Allah, neupeuudép kamoe lam keuadaan gasien." Ubat takue bajée malam. Teungku Imum na seunang, Teungku Imum mantap. Hana trek ni. Kan doa nyoe. Imum, kita nyoe ka teuset boh-boh. Iboh, baca. Tapi doa Nabi, hana jibaca. Nah, ni doa. Maka Nabi nyoe geupeugasien lé Allah. Rupanya keupeue geupeugasien? Maka umat Muhammad geupeugasien lé Allah. Rupanya ureueng gasien hana. Ya, ada ureueng. Lagi kajak ni jangan mantong na polisi tu iping. Geubak saleuem. Assalamualaikum. Ya? Ya. Meusti geupeugah ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik lampu merah." Geutan, geucok tanyan, geuulang. Lewat lampu merah, dia lah. Ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik, Pak." Geutanyong bak polisi. "Tadi itu saya naik sepeda. Kalau, oh, tadi kan ini saya naik sepeda. Kalau tadi sepeda naik atas saya." Jawab lé polisi, "Ni alih ku jak." Ureueng gasien hana lé perintah. Ureueng kaya sweeping malam tu, trek moto, ngon moto tajak. Peuriksa nyoe, peuriksa jih, peuriksa jih, peuriksa jih. Nyoe tajak u Medan. Lé peue-peue peuriksa. Ikalon dalam selamat siang, selamat malam, malam. Surat-surat kenderaan matai meunoe, ieu dunia, ieu likot na ureueng hana pakai sabuk. Teungeut. Teungeut geuéh di kursi, ngon awak nyan bermasalah. Teungeut kiban na pakai sabuk, meukan tacok sabuk, tacut bak takue dalam. Ngon awak nyan ka 250, 280 nyan. Oh, hana nyan imita lom keusalahan laén. Sebab ureueng kaya bui teubi bui jicok pai. Mana siap, coba boleh buka pintu belakang. Cok, ieu BL, oh, ini nggak boleh, ini sudah tertutup, ka nyan masalah. Oh, kaca ini repetnya terlalu tebal, ka nyan masalah. Nyang habéh kurang ieu lom, racun apui. Ikira tanyoe peue tukang racun apui. Ka na racun apui, dudoe tanyong kotak obat mana? Ka kotak obat. Icok kotak obat, pluek ibuka, ieu ubat mirah dalam ka kreueh. Hana ubat mirah ngon awak nyan ilakée péng. Hana gunténg ngon nyan ilakée péng. Hana peulinti ngon nyan ilakée péng. Hana peureubat ngon nyan ilakée péng. Meunyoe tatanyong bak jih, keupeue lam kotak ubat nyan keupeue? Ci jaweueb sigoe lam kawan nyoe. Droeneuh nyang ka ék-ék moto, keupeue kotak ubat lam moto? Ci jaweueb. Ha? Untuk kecelakaan. Untuk kecelakaan. Na tom neu ureueng kecelakaan, watée mupok moto, puah, maco, tom mubalek, bang puak boh, bang lagée. Geukheun tangan, kotak ubat kaca. Ureueng mupok anco maté, na hana jak peugah kotak ubat, ci ubat mirah dalam patah ki ureueng ubat mirah. Hana pakai kotak ubat nyan, tapi ngon kotak ubat nyan idrop geutanyoe bak jalan. Keucarat mantong nyan, hana pakai ata nyan. Nyan ni kalau meunyoe meunan ureueng kaya bermasalah. Bermasalah tanyoe ka jangan pernah kotak ubat. Surat ini dia, hana selamat siang, Pak. Siang. Ni jangan Pak Nublo jameun. Pak dibaka, dibaka nyan ka meuninggai. Anu Bang Din. Nah, surat, Pak, hana kutuho di surat-surat. Hana ya, ya, ya. Ka bebas. Maka ureueng kaya ya di akhirat. Cok siap geupeudong lé malaikat. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat nyoe seumayang. Tanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Tu ureueng kaya, "No, no, no, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibuk. Kesibukan milik orang ka. Hana patéh droeneuh ureueng kaya sibuk. Aci neujak u Bireuen watée mugreb, nyang teuhah keudè hana tôp keudè, soe po keudè, keudè ureueng kaya peue keudè ureueng gasien? Keudè ureueng kaya. Toko teungku kon keudè ureueng kaya. Nyang meukat saté hana itôp watée mugreb, nyang meukat mi, nyang meukat rukok macam itulah hana itôp watée mugreb, hana jak seumayang. Meukat tapé dumpeue hana itôp. Tanyoe ureueng gasien lam gampông di balée panah kiot, keurupuk dah meukat, poh 6 ka tatôp. Mugreb soe bloe keurupuk hantu. Meuhantu hai keurupuk. Itanyoe sampoe tagai dalam kiot awak boh ma api-api nyan. Mugreb soe bloe tapakai keudroe. Tutôp keudè. Maka nyang teuhah keudè, keudè nyang na wifi dalam, hinan meusapat ureueng laptop saboh-saboh, bai tuléh hinan kopi, peue keu lawét nyoe espresso meutuléh, hinan duek, hinan connect wifi, laptop saboh-saboh nyang na HP lalée ngon HP hinan meusapat ureueng. Udah tajak. Ban ta-eu inan tuléh sab ayam tangkap. Ayam tangkap siteungoh mugreb lalée drop manok nyan. Ngon droe sagai meunyoe deuk nyoe plueng-plueng. Plueng lom. Tapi meunyoe droe teungku, na khanduri blang geusie kaméng nyan dua boh bruk tapajoh sie kaméng teuduek di inan kaméng teuh. Ikheun lé ngon nawoe hai woe sang geutak beureumakan. Dua boh bruk lantak. Rupanya ureueng kaya teungku ka hana puasa. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak beuet?" That jai ureueng kaya hana jak beuet. Nyang meurasa diri kaya ngon moto jareueng that bak pengajian. Ureueng kaya sibuk geuh haba nyan kareuna na toko, tajak bak geuhnyan tapeugah tiep malam na dakwah, neuwoe u gampông, geukheun, lakée meu'ah, hanjeuet lôn gisa teungku, kareuna hana soe meukat ini itu pula. Geutem jok péng nyoe pat péng bak lôn teungku, geuhnyan geutem woe u gampông. Nya. Sibuk ureueng kaya, bak beuet han teumeung jak ureueng. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.